Malamia he go volunteer bido. Mo body why dey bido kunna volunteer. No puna. Na so iba yo di Nigeria ni na cinema. Ndebo wa mo hano mo hinyo boda. Na agwandi mada kafamala. Iba ma agwaze ne mada ko obra no hagudo mo la nekuya na puna wa toka. Ngwa magama na mada ntuna o. Ntuna wa toka ndo. Ntuna wa toka. Ntuna wa toka ni wana mo na besubu yegi. Ntuna ubiri wone. Ntuna wa toka. Ntuna wa toka. Wana mo na musubu yegi. Mpuna wa. Oyo. Mamiwa jina bera ni mara. Solomon wanya wala mamiwa bera no bodo juice na bera na mamiwa janoro wisdom man. Eze Solomon yemuna boyula na bera no buke yibulungu ya no la. Ukute jeba bese kamalo nya mara ya. Kamalo nya mwa nyake judu ta abiawa o. Ndobodo juice di na zuko na sonde du bese kamera kamaliwa jama makasa mo se mo. Eze Solomon no siwa ngwa ndị aka ya maje buta ya masaku choli no bodo kande made beba bebe makinya mu na mbo na koki konwa ngwa masamazo ya munwa Solomon no gwa ndị obodo ndị aka ya mabuta ya kasibuje nwa nwe buji konye nwerale ka nwa dibi ya yarugulu ya ka bana nezo obodo tunu nwanya na muro nwa nwe nya aka enu ebe osindi beze ke gbu nwa egbu onye nwerale ka nwa dibi yarugulu maka na obro nya ya wayo wonu no nya ozo ho na ekwechiru obodo anyị nkiri yara ntuna uwa joka njo ntuna uwa joka mpuna uwa joka ni nwa besubu yegi Solomon kwando dubeza konyo obuna social ma na socha mabe ekwita nwani kigbo ya nwanya sewa sibu kwa konyo na rachala na nwanya nkamu nwa nwenya kenu osindi juice ni na nyaji gogu ngwa sibu ni nwebu na nwa tocho molo nyemu ya maka nwaja tuche soda norumili akiko maka Solomon na gawo akpazi ndi mo voice yara Kotonu branch Elesi wagaga ni mekutunu agaga ndibo Elesi wagaga ni mekutunu Igbo defege waya na kobi oborora ni na machale ni aya agaga ndibo na macho no bali mu ogwanu no pachu bi mu go ve ala rola ukubo wa kule wanda bo no bali mu ogwanu no pachu bi mu go ve yola ameshenwi udane keguna na nwani zagula bia Iko to drop right ndo ga dere manobo arize nwa bulinu jibe french ono kwa O to drop right na ke ndo ga dere manaba okiri ndi Igbo Kristo ro kiri kwa ndi balago ejimika na abomo ba Kristo no kiri na na belene kwa na abia oyo Maseli campus na nyi kenele mbo na nwa cheji ndulunu oyo chajalo wadoji onya cha bialo vanuji ba mbo na nwa cheji bezibo nwa odoge bu nwa no mezulu soji wunu mbana ka wa boma olale potia oje bu chi diga tu o mekozu mania oyo e manjo eli na moma odo maro ndi Kotonu kan na akposi na so Kotonu burachi simala kwala wada na ochoni kedia chondi beze nwale Marcelo ba akudi na nwa
debo na na bibi maselu nwe megine nya ba ko de na nwa mo mi lo da lo wa ngodo na mayu bili o mi lo da lo wa ngodo ibudu nwa ni no nia ocha bo che dizu no na ba ocha na kene kwele mi mbo sinjele na ba na no ko eja guru wanyi o mi li Sanga group special oyo mata gwalunu maka Sanga group na meto ma igwe tolasi nwamgodi igwe gwa sofene de na Sanga Sanga obale monye made na Sanga nwanga ono na Sanga enebe loje mba no na Sanga mbonu wana tu denu goto imana vade na Sanga yudo wanya mpiaka ndi Sanga ndi ogada ejike vege monya di more madondo na Sanga chali chuto vovo nya di mora na wande mo bake bade na Sanga ngwa bosi kana ya landlord na jikana ya wo no karema esobolu ngwa magazi bo na jikana la sobolu tu odaligu Chijegu we de shanyi kenele Ekowa Ikechu akidi we de shanyi kenele Elasi money abamanu we de shanyi kenele Ana egwa madina sada kwa na fa anduku keze Madi naga nwa Mama no dara mwatu umla na egwa made wa mbambala nya Ada kwa madina sada kwa yoga delema Wana mu madina sitalo tuje umralo na fa madness Chinedu bako manu na lonu kena Chinedu bako manu na nyikena liaka Chinedu bako manu wane udenze wani ya nyikena ya Chinedu wane udenze na bela nyikena ya Asali zaki mwana nyekene wonu Oyo brothers question Araita ignawa jealous ignawa jealous ndi mwala ekenu do jealous odibo lozo do na garage kwechiri mama sibio do wa ma na eme wala na mbosi mgbako shi ma no so na ndaraita Wogo da ke pucho atuma akene pucho wa no so dandara ita Dajo kechi ne meri onwe mwalozo Alaita brothers no lobo Canada Anazale buna ya cheja fakigu Kadeza fakego tlatuniga no totora kwanya ya babishani ya Java kego atuniga no ya Matuniga no totora kunwejere Avia chobe kigwaza kwane makaki E magwondu aboy makodi ya na lunu na muwagawo Ngana sawa wezibu Ngana divu no hatu na yanyi maya Ke gadro ma da nyi kenele mayike machu obekele go na mu kenele nwa bagore yo dai kenele go na bobo ya zo no de ma mwe jizu kana biaduo ya na mwe jizu kan sira asika nwa gbodo nwa logosi na jiti da meme zotu wana bade wo balemu ayo da meme zotu pola bade na be na nyi maya da meme zotu ikechu bu nwezotu Baba family baba sana. Waba no baba na muzu mabe.
Anosa iko na be anyị maya. Ịma Joel na be anyị kene bulie. Peter Ford mgbe mandi be Joel. Mgbe mando Joel nwevege. Mgbe mando Joel adi mwevego. Mwado di be Joel abavego. Ngodi buje. Oyo. Ndana bulu kona libo drakana. Sibo dana bulu kona mona na maga. Kidogo yale nunde da biava. Anya bulu go jidowa yale. Etele ke megede jidowa no nwebe. Nduka na so jidowa na kiti na ba. Awo yalo so nya pataku ni mebe kolia. Mobu na nwata kpata ego nwe koligbo nye ma. Mobu ekota je edo block idugo ya mama. Enyo dozi jidowa ma nye meresia. Ayo. Mo yigo won akaya. Akena bo chika ma ukomu go best. Go best in a man of my ibesi. Onya de kakinji, anyi kenele. Onya de kakinji. Akenda boja na bongolu, jono wolu. Akenda bo mane no wolu. Ayo, naji ya namu ndebu wona namu. Trust me. Di beitemba anyi kenele di menu nemu anyi kenele nya kachi wachi ukelova na boya baga do benugu ndedava abata boliru hodro manda obamu edesu do bobu amu mana bemu ezi mama wo beteje beyedi na ya melumu ikankan abecho ikankan wonya ya melumu no budi gonye jiku keuneso na Ambecho kaka no na ya melomo mba wobudi gonye diwe inda yilo made aburoju obalimbo no bi babo njava ko imezako ayekelelgo Godi ikenga wo wa ikena kwalegi oyo ikenga ne medi bi obuma ikenga wo oyo ikenga de mbi no ka na medi bia ikenga bonye bu no ka no na medi bia no ka ikenga che veve je melo ye shedu ba komando atere ko yi bo ba gun ne ti bera ni kenere no boy va mama she go la advertise na mu na onya wana tu chinedu wa di na neta mo buma o make etu ke no nyina le me nike o make etu ngwa ke ne vo nyina le me nike udo jo nya ba be go miri aba fada de mu do ja nya ba ndo ga na ma no ba ike tu nya udo ji ke lo nde bi no tocha kenale ma to ni wa la ba one steady ike jodo ji ke le na ni kenale kenale ma to ni wa la go de ma Namu akudi alum di jogo wana manyi kenele imeza ko bye ba made no kware bo ai je gwa nekene mare de ka sonde membol na gule ai jigu we gwa nekene kwa mpume nwa di eli na nwa mpume uze yelugo na gule ai kene unu Ogosna beko oye mwejuzu ai kene kwelege beko fa maduka ndo gadele mana gulero maduka chogo yigo chadinis maduka hoja mwejuzu na chadinis nwamu yegunje kuta wanya kuta nwa oyo the kana gunje no wanya position di to monde waya yegunje zi agule kuna na nwa deloboda yakuba bo mu iba macho onu mazo potamo ogosi na wande tuje wona go ba wona meleka ima wana nam de wa meka nyi kenele ubarodo baba ukadi ko bala wana na wonu ne kenele mi ye luku wa mati na kenelu na va ndi obodo da mogwejovu meleka jona fu na mogwejova malamia meleka no ngweli wagwagu chinedezi abugweli wagwagu akusi nobi onye mwegwejovo ama majora ama kwa majora onye mworo chinedezi o mena dollar Tuje kumanda lo nungo bane ye
Wada kwa isopa ni chike maya na nevili na bomu. Obada wa mazi 200 baba nyeme naka. Look wa mazi 200 baba nyeme ansele. Selected the ladies in your garden man. Selected the ladies in go best in Selected the ladies in go best in Agulunugu and then the Rahaya is beat. When you balafon and you can when you must have my weapon when you are balling Mayaka and now what do you and Aluma could you selected the ladies in your garden man Alumaku gives you on your map. Oyo, odo na kwa tu baka na bo. Ona ku muye chikelo na yikenele. Ona ku na tu ba na mbo. Oyo, ona ku nya na gwezu wona ka ko ma huwe jima. Iwu ba na bo ba tiki kiji ba ma ba na ka ko ma. Ilo ma zo poto migi. Mu onu ma zo poto mo. Ina na di wazudu na yikenele. Na di wazudu ndi boyo boda. Chiwika disi wo vale mo baba. Tuje wo sele wa banugo. Ogini walobe manalasi metala na vai igiliga dada mo kanana ya jada di morality bo emu alozo papo no shie meje mo bodan Ikechu wala gwachida no mari me mama de wani Ikechu wala gwa abantu nwa mo biso dilanyi kenele abeka wade bondi ogadelema business man no more. I beg you one bondi ogadelima. Ovi bokala zulavia. Ufaman. Ovi bokala zulavia wana boro. I make one no no abaya. We can no we lidiania. Una yunya bufa bo lidia na ba nbe. Limalo bidia. Na wuya bufa na ba muka wa. Ezi mama no. Ando lia ku ya na mboni yejima. Ijecha na ba wono mu wanya na boge. Mbo ibu cha ba ke janya sign ni ruwe. Ibu cha ke janya na ndi wetala anyi manya. Ondo mu wanya ku bagia. Agbobo na sase biale no bo na mbu. Egwezo wona sase biale no bo na mbu. Sase biale godulo bu fa wana mu ko jabuche. Sase biale godulo bu fa wana mu ma chizolia. Okechi de belo nwa meka. Abeke nwanne bo nwe buto kalusi. Ndi ezedu ona limo ndo kene. Alusi di nenu gwa meka nwanne bo ndosi ya. Alusi oja deza alusi na beburebu. Ndi amuma na bemu. Osana mbo amuma na bemu. Na di wolo. Ikebu na dale amuma na bemu. Vito wecho sana mo amuma welewe. Obu ivite eguni. Abo mada na maya obu neche ndo obu. Obu achopo ni achop. Achop. Anya mo monkey telo kan ngoma. Mbale ba mama da kwa balo. Teja gwa bu na madodi bu alazo. Yakim. Odipo wan lozo no liaku. Yakim. Odipo carburetor na tisi na resnelia. Odipo mwache bi carburetors na choose na dia. Imeji veje dia so pana de na de no de. Oyo. Mona vi ba we to na mamu manteje. Baba o. Ti mi la go yo yente jabo. Ona gwanya la mili go jaguya. Vito kwemu mili manunu mucha sacha. Vito papa kayo lutu. Kansi yotugu bo Vito we to na monya motalia. Nwa Vito we to na mova. Yeah. Ndioma. Ko me na kwelo kweje lobodo yibo. Chi emeje igwa kana no lobodo yibo. Ane kwa wane kweje lobodo yibo. Udenze wadada wana nkata ebiawo. Wadada. Let's go. Wana nkata ebiawo. Ngwe. Kangwa godi na tirimo la negwo bili. So shi mali ne bidego. So shi mali bo wane Simeon wa bena na mwazulu. Simeon wa goba ndi mwazulu ba. So shi mali chi de donye isakisuche. Oda de nwa do ba tupo ve so she wa yegawa. Iba inwa ko ina ba ko makanga. Ekana ndi ba na wa ko na sikeke netu. Oda de alusi no oda de bura lusebu. Oda de di mu kozi ko na tela alusi. Oye na we. Ba ya alusi ba imana be burebu. Godi onye na we na ni kenelege. Ngba onye na we umu no ekena. Trust me. Kede maka azu ka nwa chikelobonya. Iba yi chogo bobela radelu gotu. Iginejo no chaman ndi je ganyi kenele. Chikelo manda igote mo mekena gwa. Agwa masa gwaria.
sire kuna yasha special ajido na mo no de gana ba oyo eke na gwa ke na ajido nyo de na ba anaza lo tu kwa ya wa wo ba bia ba o tu kwa ya ndo ga dere ma udojo ba ka ka na ewu o ba ko bia na me jogi land ni so gwa ka na ba e ba ko da fo bia ba o wegui na mo do ma jido ba dra mi wa ma na che botulo aga wo che chi obu wa ma na che na ma nya jido ba na mi ko ma do wo che se obi ba ja le je mo ba wele no bodo ma mbi egwu kere ma se bi bo mi ma na ja pe gu mu ni egwu oyo jido bo be egwu ke ma na ma gwu egwu ya na ndi kwa ma ndi gworo diko ni kanga ngwa ndi kwa ma ndi gworo so chi egwu ina ntu na o sure na mudazo do wiga na muka na love ma aka na bo na ndi wazo do honye bi na ndi akuri afia double man ekene na nyi kere jelu afia nwaja na lunu ekene ayi wala ya de na mboni si agulu obuke no na nevili ni be bae obuke no na ndi murabo ma no ne mo ma owa bia bo wanne kriste no okiri ndi igbo okiri onye ba ya sa na eneli akwa kwa na bia campus wanne njo gadere pa oyo gezu nya buru nwa atuma na nyi kenere Obala di ndo na mumba ko bala wanam ogosi na chagi boye moro ya doji nwoke chu ndi moro ndi bamba na family ba mamu bu wano ki chu amuzia na moro elege wanoro ka na moro ba mo sonde galop na ba na moro e ba no mande ka wo ba ha na akokale ma lo sa ya lo ba na ba na ndo ba na kai na na oyo azika ba ya lo boda ya na ba ndo ya dare ma chido ya wi lo bia ba oyo chido ya wi lo ro get ma no bia ba ana kwa na maga na kwa na kwa ba na ku ana kwa nyamba ga na gwe bezulu ana kwa na maga na gwe bezulu mu obala afu wa lo ta na obala ze fada aje ka no bala ze ndo ka dele ma oyo ndi ba ro ga di ni so bata obala ze fada ndi ba ro ga di no ni so bata do wo yogu na mwazo na malanya chinde duo siti mo na mwazunu ifai kalisia ndi oga dele ma ofomonia kalisia ndi oga dele ma ifai kasha nwanne chinde duo siti mi kalisia ifai kasio yoboda